K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ke'jilok chi xk'atq li Jesus laj Santiago ut laj Jwan, ralaleb' laj Sebedeo, ut ke'xye re: At Tzolonel, naqaj raj naq taab'aanu li tqatz'aama chawu. Ut a'an kixye reheb': K'aru teeraj tinb'aanu eere? Ke'xsume: Chak'e qe naq took'ojlaaq sa' xkutankil laanimal laaloq'al, jun sa' laanim uq' ut jun sa' laatz'e. A'ut li Jesus kixye reheb': Ink'a' nekenaw k'aru yookex chi xtz'aamankil. Ma truuq teeruk' xsa' li sek' nin'uk'ak wi' laa'in? Malaj truuq teek'ul li kub'iha' nink'ul laa'in? Ke'chaq'ok: Tooruuq. Kixye li Jesus reheb': Li xsa' li sek' twuk' laa'in, yaal naq teeruk'. Jo'kan ajwi' li kub'iha' li tink'ul laa'in, teek'ul ajwi' laa'ex. Ab'an li k'ojlaak sa' linnim uq' malaj sa' lintz'e moko laa'in ta yaal we xk'eeb'al, a'an b'an reheb' li ak k'ub'k'u wi' chaq. Naq ke'rab'i a'in li lajeeb' chik, ke'po'k sa' xb'een laj Santiago ut laj Jwan. Li Jesus kixb'oqeb' ut kixye reheb': Nekenaw naq eb' li neke'xk'ab'a'in aj jolominel reheb' li tenamit neke'numtaak sa' xb'eeneb', ut li xninqaleb' ru winq neke'xrahob'tesiheb' rik'in li xwankileb'. Ab'an moko jo'kanaq ta sa' eeyanq laa'ex. Ani naraj naq nimaq xwankil sa' eeyanq, a'anaq laj k'anjel cheru; ut li naraj wank cho'q xb'eenil sa' eeyanq, a'anaq li moos chiruheb' chixjunil. Xb'aan naq chi moko li K'ajolb'ej xchalk chi k'anjelaak ru, re b'an k'anjelak ut re xk'eeb'al li xyu'am re xkolb'aleb' rix chixjunileb'. Raatin li Qaawa'.